Caux yie mbuo cuotv jauv mingh wuov, ninh mbuo heuc Jouh Ngau wuov, mingh guai dorh guai fun mingh ziangh, mingh njiec suang lorqc. Mingh wuov ndoqc San Joaquin. Wuov diuh ndoqv heuc San Joaquin. Liuz guai mingh nziaauc, dorh guai fun mingh nziaauc mangc dangh. Lauh haic mv mingh nor, dorh guai fun mingh nziaauc mangc dangh mangc gaax maaih haaix nyungc laengz zingh oc. Mangc gaax ndiangx nqoi biangh nzengc loh. Nqoi biangh cuotv biangh loh. Cuotv normh loh, biangh biouv nzengc, aav lamh nzengc loh. Taux meih ndaamv-jauv daaih, maaih go deix nyei lorqc. Sengv go deix nyei. Laengz zingh gan jienv daaih mangc oc. Mangc gaax aqv, mangc gaax. Miev yaac maiv biangh yaac nqoi jienv mi'aqv loh, nqoi nzengc loh. Mangc gaax yie maengx. Biangh biouv loh, biangh biouv jienv loh. Nqoi lamh nzengc aqv, nqoi ziangx aqv, biouv aqv, cuotv normh maeng aqv. Hnoi gorngv daaih ziux dangh norm baanh daaih mv maaih ziangh hoc duqv daaih ziux biangh nzueic wuov. Zanc naaiv nangc ndongc haaix aqv, ndortv deix aqv. Mangc gaax haaix deix ndiangx sungx saa wuov, zanc ndiangx-normh biouv nzengc, maiv ndiangx-normh aqv. Ih hnoi ndiangx-normh cuotv daaih nyiemz nzengc mi'aqv. Ndiangx-normh ndortv nzengc mi'aqv loh. Mbuo gorngv taux dangh njapc wuov, dangh naaiv aqv, dangh njapc. Naaiv benx dangh njapc wuov. Naaiv yiem loih 165 diuh jauv caux 140 jauv-caax yaac dangh njapc nor. Naaiv heuc four-way stop wuov, biei diuh jauv dingh wuov. Mangc gaax deix ninh mbuo japv baengh gu'nguaaic, ngaanx baengh nzengc. Japv nqoi gu'nguaaic mv gunv faaux hlang. Ndiangx-nqopv ndiangx naaic, almond tree. Mangc gaax taux daaih loh, taux naaiv wuom daaih loh. Taux naaiv daaih mangc gaax wuom hlo nyei ni, wuom hlo nyei ni mangc gaax. Wuom hlo nyei, hlo nyei, yauc nyei. Wuov daaih yie naaiv yauc ga'lorqc naaiv. Naaiv lauh haic daaih loh naaiv. Daaih duqv yietc hnyangx aqv lorqc. Yietc hnyangx lengh aqv lorqc. Ih hnoi daaih seix mangc gaax. Laengz zingh oc, gan jienv daaih mangc oc. Mangc gaax, diux baqv jienv ninh, diux baqv jienv ninh ga'sie, diux kuangx jienv ninh ga'sie, ga'sie ndoqv. Korv-lienh ga'lorqc wuov. Naaiv ndiux jienv hnangv, hnangv ga'ndiev wuov. Ga'ndiev buatc faix nyei ga'ndiev wuov. Naaic diux baqv jienv ninh, duqv haaix nor mingh diux haaix nor kuangx ninh yaac maiv hiuv. Wuov diux kuangx jienv hnangv hnangv wuov. Korv-lienh ga'lorqc naaiv. Yie hluo duqv nyei naaiv, hluo duqv ninh nyei mv baac maiv dauh tengx yie, yie ganh mv haih zorqv. Oix zuqc zorqv ninh, zorqv ninh caa jienv liuz zorqv wuov, ninh buoz ninh zaux nanv nzoih liuz mangc gaax hlang wuov, hnangv finx nor mangc gaax, diux kuangx jienv mangc gaax. Nanv jienv liuz zorqv njimv yietv cutv nor ndutv mi'aqv lorqc. Cutv ndutv mi'aqv nor ninh mun mv baac hiuv deix ninh, hiuv deix ninh longx aqv. Mv zeiz nor daaih haaix nor baqv jienv naaic daaih maiv mienh tengx ninh, korv-lienh dingc lorqc. Naaiv gaax, norm dorngx naaiv, dorh nzangv bungx njiec, bungx nzangv njiec sin. Zanc naaiv wuom hlo daaih dorh nzangv bungx njiec jienv. Naaiv yaac ga'naaiv, o, daaih bungx naaiv, daaih guaengx jienv naaiv. Naaiv yaac gaax daaih wetv nangh nzung ndau wetv mangc gaax. Maaih nangh nzung daaih benx ndau nor mbiauz nyanc nyei lorqc ndau. Qiemx maaih naaic wuom beiv. Daaih yie daaih seix naaiv, yie njiec naaiv daaih bungx naaiv. Mbatc naaiv mangc gaax. Naaiv dorngx jangv gauh parking lorqc. Daaih yie mbuo daaih nor deix ndiev maengx douc, douc naaiv mv nangc mbatc, mbatc njoux ndie, jouh ndie douc. Mbatc naaiv mv baac janx mbatc nyei naaiv nyanc nyei lorqc, deix janx la'fapv mv oix guangc, fapv tongv nyei ndau guangc baeqv buangv ndau. Yie mbuo lamh nzuonx loh. Nyei taux 1 mong jiex mv baac lorqc. Zuov gau maaih deix janx nzuonx mi'aqv, yie mbuo ganh mv gaengh nzuonx, mv ngaanc mv bung corc yiem nyei. Baac yie mbuo mv bung naaiv, yie mbuo ndau maaih i dauh lorqc, maaih i dauh yiem ndau. Heuc heuc taux kaaix wuov dongh ndau jienv mbong buatc diqv dien biauv wuov. Naaiv yie mbuo yaac taux kaaix zien naaic ninh mbuo ranger nyei dorngx lorqc. Ranger goux park nyei dorngx ninh mbuo zanc daaih zoux gong mangc lorqc. Yiem naaic, yie mbuo lamh deix zoux jauv yie mbuo faaux naaiv juiz gau faaux jiex naaiv. Yiem naaiv faaux jiex nyei, yie ga'naaiv faaux loh, daaih yie ga'naaiv lorz joih nyei dorh jienv ndaam jienv diux lo haic mi'aqv loh. Daaih jangx buonc dongz nduqc nzunc, ga'likv ga'likv daaih naaic hnangv, dongh naaic ziangx mi'aqv. Mv buatc mi'aqv nzunc aqv. Diuh yaac dangx diuh mi'aqv, baeng ga'naaiv kuangx dangx mi'aqv. Deix i diuh dangh mv lorh siou aqv. Deix kuv diuh ga'naaiv dangh mv lorh siou nzuonx aqv. Laengz zingh daaih mangc gan yie daaih mangc dien hnoi aengx daaih. Haaix zanc yie daaih naaiv daaih, aengx dorh jienv mbuo daaih mangc oc. Naaiv nyutc yauc gau mv baac mv nyanc. Maaih i buo nor aapv maaih njiec meix njiec mi'aqv loh. Meix njiec ga'ndiev mi'aqv. Ok, laengz zingh oc, nyungc baengh orn nyei. Nzuonx loh, nzuonx cuotv jauv nzuonx loh. Maaih bieqc domh jauv loh. Cuotv jauv nzuonx aqv. Mbatc gau daaih gau buatc hnangv hnangv i nzunc hnangv ziangx mi'aqv. Mv buatc aqv, mv buatc liuz nzuonx aqv. Daaih gau mv duqv muangx lai loh. Maiv zoux daaih. Ziangh hoc nzuonx nor nzuonx aqv, kouv daaih. Geh maaih ziangh hoc nziaauc gan jienv daaih nziaauc oc. Laengz zingh oc. Za'gengh bieqc ganh kangv daaih loh. Naaiv bieqc ganh kangv daaih mangc gaax ganh kangv gorngv nzuonx naaiv nor mv baac daaih gau liuz, Janx gorngv ok bun bieqc nyei nor, yie mbuo aengx bieqc ganh kangv daaih mingh mangc daaih mangc gaax. Bieqc naaiv daaih saau nziaauc daaih mangc gaax. Daaih mv zoux hnyouv daaih saau nziaauc hnangv. Naaiv bieqc mv huaav, ninh mbuo heuc Check 12 wuov nor. Huaav wuom-nzunc wuov. Nor maaih dauh baac duqv hlo nyei, laatc gorn wuov, ninh zoi jienv maengx, jienv maengx bung. Maiv dorngx ninh mbuo jorqv naaiv. Ni maaih nzengc ni. Mv maaih norm, mv maaih oc. Mv maaih lorqc, mv maaih. Corc ndorm maaih naaiv duqv lorqc. O, corc naaiv duqv ni. Corc naaiv duqv ni, camv daic. Corc wuov yietc duqv corc naaiv duqv naaiv jangv gorx, mv baac norm parking lot jangv jangv. O, ninh zoux zoux jangv daaih jiex ni. Naaiv. Mienh lorqc, cuotv daaih mingh mangc daaih. O, taux naaiv daaih mv jaax zuqc. Yie mbuo mienh loh, siou ziangx ga'naaiv daaih. Ninh zungv nyiex jienv loh, nyiex jienv ga'naaiv mi'aqv. Yie mbuo suiv dorngx aqv, naaiv mv nyanc. Dongh yietc dauh maaih dongz nzunc baav nor, orn deix hnyouv yaac mv dongz yietc dauh liuz nor, yangh gaax ndongc naaiv hlo ndongc naaiv jangv. Mbiauz yaac maaih hlo gorx, mv baac mv daaih nyanc, mbiauz dorn yaac mv daaih nyanc. Yie mbuo suiv njiec ndiev jiouh ndiev mangc gaax hnangv nor. Naaiv laengz zingh oc, gan jienv mingh mangc gaax oc. Qaqv heuc jienv daaih, gorngv jangx maaih mbiauz yiem nor ni. Maiv maaih mbiauz saah? Haa? Haa? Janx ninh mbuo heuc oix nyanc dauh maiv lorz ninh mbuo nzenc duqv daaih. Jangx ziux, jangx ziux jienv ninh mbuo nzenc. Yie mingh ndiev ndamv qaqv mingh, mv buatc. Ninh mbuo heuc duqv dauh mbiauz baeqc dorn, zaangv. Naaiv duqv dauh daaih ni, mbiauz dorn, mbiauz baeqc dorn. Janx ninh mbuo heuc yie yiem ndiev, ninh mbuo nyanc jienv ninh mbuo ken daaih yie yiem ndiev mingh mv duqv ziux. Laengz zingh buatc nyei naaiv. Duqv donx lorqc, mbuoqc daaih kuv nyei lorqc. Nziemx loh, aav lamh nziemx loh, mba'hnoi ndortv mi'aqv. Liuz daaih, daaih lomh miuv korv-lienh haic lorqc, diux kuaanx jienv, diux kuaanx jienv ndau, ba'sei gorn ga'hlen ndau. Liuz za'naaic mv noic duqv ndutv, maiv doic zorqv ninh nyei, maiv doic maiv dauh tengx yie mv haih zorqv. Dauh tengx jienv yie nor haih zorqv duqv nyei lorqc, maiv dauh tengx yie mv haih zorqv. Caa jienv ninh zorqv njiu jienv yietv cutv ndutv mi'aqv, baac maiv doic, maiv dauh tengx yie. Naaiv diex daaih ninh nyaiv zuqc nor daaih zuqc mingh mouz. Lomh nyaiv yie naaiv deic-bung naaiv lomh nyaiv zuqc nor, benx baengc mi'aqv, maiv doic aqv. Naaiv yiem huaav lomh hlen naaiv. Wuov dauh mv sai hlang aac. O, nyei mbeiv oc. Dauh mangc gaax nyei mbeiv naaiv yie zuqc haaix nor caaiv. Mv muangx nor, meih daaih zanc niuv jienv nzuonx hitv daaih waac. Suv dingc hnoi o, meih biouv zuoqc daaih o, ziangh daaih hlo nyei daaih daaih hnangv, se nor maiv gaengh, maiv gaengh, maiv gaengh nyanc aqv. Duqv zanc die gorngv o, meih biouv ziangh lorz mbuoqc dorn nor, nyungc mbiauz yangh nyanc nor. Mangc gaax hmuangx nzengc loh, maiv meih maiv hmuangx nyei nzuonx longc daaih ba'cie nyei njang hnangv. O. Taux biauv daaih loh. Taux biauv daaih ih zanc laengz zingh, laengz zingh gan jienv daaih mangc.